Ganito rin ba chrome ng mga kotse nyo? Ayan, ganyan, naninilaw. Basic lang yan. Ito lang katapat yan. Metal polish. Ayun oh. Tingnan mo namin kintab niyan kabila oh. Oh. Ayun, kitang-kita yung dilaw oh. Ayun oh. Yung hinagod ko, biglang pumuti. Yun lang katapat niyan. Metal polish. Ayun oh. Oh. 'Di ba?